Vamos a hacer un ejercicio de relajación muscular. Siéntate cómodo en tu silla. Si lo deseas, cierra los ojos y deja que tu cuerpo se vaya concentrando en las sensaciones que van a venir a continuación. Comenzamos por tu brazo derecho. Centra tu atención en el brazo derecho. Aprieta el puño y siente la tensión que se genera en los dedos, en el antebrazo y en todo el brazo. Mantén esa sensación, esa tensión, unos segundos hasta que seas capaz de sentirla bien. Y ahora suelta toda la tensión del puño. Suéltala toda y de forma brusca. Y concéntrate en la sensación de relajación que ocurre en la mano derecha, en el antebrazo y en todo el brazo. Centra tu atención en esa sensación, una sensación de ligereza o de pesadez. Puede que notes incluso un ligero hormigueo o un poco de calor. Eso está bien. Quizá notes que el brazo se queda blando, flojo, suelto. Eso es la relajación muscular. Permítete sentir esas sensaciones agradables. Ahora vamos a tensar de nuevo los mismos músculos. Aplica de nuevo el puño derecho lo suficiente como para sentir la tensión muscular en el puño, el antebrazo y el brazo derecho. Ahora suelta toda la tensión de nuevo de forma brusca. Siempre vamos a soltar la tensión de forma brusca, porque de ese modo podemos aprender antes a distinguir las sensaciones de tensión y las sensaciones de relajación. Ahora baja el brazo, el antebrazo y la mano. Ellos han quedado blandos, flojos, suaves. Deja que tu respiración sea suave y rítmica sin forzar. Aire circular de forma suave y llega hasta tu abdomen. Trata de respirar con la parte baja de los pulmones de forma suave y rítmica sin forzar. Ahora vamos a tensar el puño izquierdo. Ténsalo con fuerza suficiente para notar la tensión en el antebrazo y en todo el brazo izquierdo. Suelta la tensión. Deja que se relaje la mano, el antebrazo y todo el brazo izquierdo. Concentra tu atención en la sensación de relajación y la sensación que se produce. La pesadez, la flojedad, la suavidad. Todas esas sensaciones pueden producirse en el brazo y en la mano. Permite que aparezcan esas sensaciones inofensivas y relajantes. Quizá hayas notado que al tensar el puño izquierdo también se tensaba otra zona de tu cuerpo, incluso el brazo o el puño derecho. Eso es normal, sobre todo al principio. Pero es importante que prestes atención para que solo se tense aquella zona del cuerpo que queremos tensar. Es importante que aprendas a mantener relajadas el resto de tu cuerpo mientras deseas sentir la tensión en esa zona. Más adelante será más útil que aprendamos a mantener la relajación de ciertos músculos mientras tensas otras zonas del cuerpo. Repetimos de nuevo la tensión en el puño izquierdo y soltamos la tensión. De nuevo sentimos la relajación en nuestro brazo. El brazo izquierdo se queda suave, blando, flojo, libre de tensión. Y la respiración continua, suave y tranquila, sin forzar.
Una respiración abdominal suave y tranquila. Sí. Ahora vamos a tensar los músculos de la cara. Ello es un poco más difícil, pero con la práctica irá saliendo mejor. Para tensar todo el músculo de la cara, ten en cuenta que debes tensar la frente, los párpados, el entrecejo, la nariz, los labios, la mandíbula, belly. De momento vamos a tensar solo la frente. Para ello, trata de elevar con fuerza las cejas. Lévalas y suelta la tensión. Repite de nuevo la tensión en la frente.